كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду, хӀусамнана цӀийнан дена муьтӀахь хуьлуш яцахь хӀун дан деза аьлла. ТӀаккха ша шариӀато магош йолу массо а агӀонаш лелийна ша, хӀетте а цхьа а результат яц цуьнан, цул совнаха и зуда ша мелла чӀогӀа хета йолаелла иза, яъни цӀийнан да мелла атта хетар ду-кх иза, валлахӀу аӀлам. ТӀаккха шаьш цхьаьна Ӏаш долу 9 шо хан ю боху, шайн а бераш дац боху, шен цамгар бахьана долуш. Амма и цамгар АллахӀан пурбанца иза, толуш йолу цамгар ю иза, тӀаккха ша дарба деш ву боху оцу цамгарна, АллахӀа дарба лойла хьуна. ТӀаккха ша и цамгар шайгахь юй а хаьа, ша шен хӀусамнана, шеца Ӏаш яра боху, ткъа иштта шеца Ӏаш хилар бахьана долуш ша собаре хуьлуш чекхволуш вара ша боху шайн иза семья йоха ца йохийтархьама. Делахь и хӀусамнана и бахьана долуш шайна, хӀокху цунах шайгахь цамгар хилар бахьана долуш, шайгахь эшам хилар бахьана долуш, иштта и хӀуманаш цо лелочунах тера ду боху, ша хӀун дан мегар ду боху, ша хӀун дича дика хир ду боху. БисмиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, ассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀ ва Ӏала алихӀи ва сахьбихӀи ва ман валахӀ, амма баӀд. Иштта нагахь санна хьал далахь, и тайпа хӀусамнана ялахь, шайн цӀийнан дегахь цхьа эшам хилар бахьана долуш, шайн цӀийнан дегахь цхьа цамгар хилар бахьана долуш, иза атта хеташ, я цунна муьтӀахь ца хуьлуш иза ялахь, вай я цунна уггар хьалха цуьнга ала, иза АллахӀах кхерийла ала деза вай цуьнга. АллахӀах кхера еза и тайпа зуда. ХӀунда аьлча шайн цӀийнан дена зуда муьтӀахь ца хилар, иза къа ду иза, иза доккха къа ду иза. Шайн цӀийнан дена муьтӀахь хилар зуда ялсамани чу юьгуш бахьанех цхьа бахьана ду иза. ТӀаккха зуда шайн цӀийнан дена муьтӀахь ца хилахь, хила ма мега къематдийнахь цунна цхьа а ялсамани чу яха хӀума ца дисинчу хенахь, и цхьа бахьана цуьнгахь хиллехьара, иза АллахӀа ялсамани чу йохуьйтур йолуш. ТӀаккха и шайна и цхьа жимма бен бахьана дацахь, бусалба стага шайна ялсамани чу, АллахӀа ша ялсамани чу вуьгур волуш волу, и ша мел долу бахьанаш шайна лардан хьажа везаш ву стаг. Ша мел долу жима хӀума бен дацахь, ша ялсамани чу вуьгур волуш волу хӀума, АллахӀна муьтӀахь хуьлуш долу хӀума, иза кхочушдан хьажа везаш ву стаг. Шайн цӀийнан дена муьтӀахь хила ма еза зуда, шайн цӀийнан дена муьтӀахь хуьлуш хилахь, АллахӀна муьтӀахь хуьлуш хир ма ю иза. ТӀаккха оцунна уьш, юха зуда стаг вовшах кхеттачу хенахь, хьанал некъ царна уьш вовшах кхеттачу хенахь, цаьршимма никахь дина, цаьршинна хаа дезаш хӀун ду, вовшах лардан дезаш хьакъаш ду цара. Вовшах лардан дезаш хьакъаш ду. Зудчо шайн цӀийнан дена герга лардан дезаш хьакъаш ду, стага шайн зудчун герга лардан дезаш хьакъаш ду. Оцунна Ӏеламчу наха далилаш хьадалдо, АллахӀа боху шен сийлахь Къуръан чохь: «وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا». Шайн хӀусамнаношца дикачу агӀора Ӏойла шу боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала, яъни царна, церан хьакъаш кхочушдеш, дикачу агӀора Ӏойла шу царна гатто ца еш, царна уьш, хӀокху цунах церан хьакъаш эша ца деш, дикачу агӀор цара шайн хӀусамнаношца Ӏойла шу боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала. فإن كرهتموهن, шуна уьш цаьргахь шуна ца дезаш цхьацца хӀуманаш далахь даже, боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала, шуна цаьргахь ца дезаш цхьацца хӀума далахь, хила ма мега АллахӀа субхьанаху ва таӀала, хила ма мега шуна цаьргахь цхьадолу хӀума ца дезаш, далахь АллахӀа субхьанаху ва таӀала шуна оцу зударшкахь шуна ца дезаш хӀума цаьргахь далахь, цаьргара дуккха шуна дика дийр долуш. Оцу зударшка дуккха дика дийр долуш. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламчу наха, Ибн Касирс цара ма-аллара, зударшкахь шуна ца дезаш долу цхьа хӀума, ца дезаш долу хӀуманаш шуьгахь хилахь, цара шуна доьзалхо а вина, иза доккха дика ма ду иза, иштта иза хила ма мега шуна боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала. Иза хӀокху аятангахь билгалдеш АллахӀа субхьанаху ва таӀала стегарша шайн зудчунна хьакъаш лардан дезаш хиларна гойтуш ду. Кхечу хьадисехь, пайхамара шен хьадисехь аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت النساء أن يسجدن لأزواجهن», боху пайхамара, Ӏалайхиссалам. Шайна омар дина делахьара, цхьанна, шайна омар дина делахьара, цхьаьнга цхьанна сужуд де аьлла. Яъни, вайна ма-хаъара, АллахӀ воцчунна кхечунна сужуд дар, иза ширк ду-кх, стаг дин чуьра аравоккхуш хӀума ду-кх иза. Делахь пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна омар дина делахьара, хӀара хьадис, цхьана хьадисе хьайогӀуш чаккхе ю хӀара. Делахь оцу хӀокху хьадисангахь лууш деш дерг, хӀокху хьадисангахь лууш дерг, маьӀна дина дуьтур ду вай. ТӀаккха хӀокху пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна шега омар дина делахьара, цхьамма цхьана кхечунна сужуд де аьлла, омар де аьлла шега дина делахьара, ша зудчуьнга шайн цӀийнан дена сужуд де аьлла омар дийр ма дара боху пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. لما جعل الله لهم عليهن من الحق. АллахӀа субхьанаху ва таӀала оцу зударшна, оцу зударша шайн цӀийнан дешна герга цара лардан дезаш долу хьакъаш хилар бахьана долуш, и хьакъаш даккхий хилар бахьана долуш, иза омар дийр дара ша боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, зудчуьнга шайн цӀийнан дена сужуд де аьлла, нагахь санна шега АллахӀа субхьанаху ва таӀала цхьаьнга де аьлла омар дина далахьара. Иштта кхечу риваятехь ма-дарра, пайхамар и хьадис хьадалийна, юха чаккхенга аьлла: ولا تجد امرأة حلاوة الإيمان حتى تؤدي حق زوجها ولو سألها نفسها وهي على ظهر قطم. Зудчунна ийманан чам хаалур ма бац, цо шайн цӀийнан ден хьакъ кхочушдаллалц. И зуда шен эмкал тӀе хьала а яьлла, эмкална тӀе хууш йолу хӀуманна тӀе а хиъна, цхьана яха новкъа яьлла йолчу хенахь, оцун цӀийнан дас цуьнга шайн хьоьца юкъаметтиг яла аьлла цуьнга аьллехь, оцу тӀера вахьа а воьссина, шен некъ Ӏад а битина, муьтӀахь хила езаш ю цунна боху пайхамар, Ӏалайхиссалам, и зуда. Оцу хьадисо, хӀокху хьадисо вайна гуш дерг хӀун ду, зудчо шайн цӀийнан ден гергахь лардан дезаш долу хьакъ, яъни шайн цӀийнан деца лардан дезаш долу хьакъ, иза доккха хӀума хилар гойтуш ду. Кхечу хьадисехь пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма-аллара: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحصنت فرجها. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна зудчо шен АллахӀа тӀедиллина долу дийнахь пхиъ ламаз иза деш ялахь, парз пхиъ ламаз иза деш ялахь, мархи бутт тӀебеанчу хенахь и мархи бутт иза кхобуш ялахь, шен бехке меттиг иза ларъеш ялахь, وأطاعت زوجها, шен цӀийнан ден иза муьтӀахь хуьлуш ялахь, قيل لها, цуьнга эр ду: ادخلي الجنة من أي أبواب الجنة شئت. Ялсамани чу гӀо хьо, хьайна лаьаш йолу неӀаргахула. Оцу ялсаманин неӀаршах хьайна лаьаш йолу неӀаргахула ялсамани чу гӀо хьо, эр ду боху цуьнга. ХӀара хьадис а Ӏеламнаха сахьихь ду аьлла хьадис. ТӀаккха, субхьаналлахӀ, оцу хьадисехь хьовсалаш-те, ламаз дар ваджиб долуш хӀума ду-кх иза, ламаз дуьйцучул стаг керста хуьлуш. Марха кхабар ваджиб ду-кх иза, парз ду-кх мархи баттахь марханаш кхабар. Бехке меттиг ларъяр ваджиб ду-кх иза, хӀунда аьлча бехке меттиг ларъеш ву, яъни зина ца дар ду цигахь лууш дерг. Зина дар иза даккхий къиношах къа ду-кх иза. Иштта и даккхий хӀуманашна юкъадиллина пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен цӀийнан ден муьтӀахь хилар. Яъни оццу и даккхий хӀуманашах, даккхий къиношах иза ларлахь, тӀаккха АллахӀа шен тӀедиллина дерг кхочушдеш иза хилахь, шен цӀийнан ден муьтӀахь хилахь, уьш санна доккха хӀума ду хьуна иза, бохург ду иза пайхамар, Ӏалайхиссалам. Цуьнга хьайна лаьачу ялсамани чу йоьдуш, ялсамани чу йолуш неӀаршах хьайна лаьа неӀаргахула ялсамани чу гӀо, эр ду боху цуьнга пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта дуккха деана хьадисаш, дуккха даьхкина кхин аяташ ду, иза цигахь дуьйцуш, зуда шен цӀийнан ден муьтӀахь хила езаш хилар, тӀаккха зудчо шен цӀийнан ден хьакъ лардан дезаш хилар, стага шен зудчун хьакъ лардан дезаш хилар дуьйцуш. ТӀаккха нагахь санна и зуда муьтӀахь хуьлуш яцахь шен цӀийнан ден, шен цӀийнан ден Ӏеса иза ялахь, шен цӀийнан ден лерам беш иза яцахь, шен аьзнаш ийдеш, цунна тӀе мохь хьоьхуш иза ялахь, доцца аьлча, цунна муьтӀахь иза хуьлуш яцахь, оцунна муьлхачу агӀор гӀоле ян еза, иза АллахӀа субхьанаху ва таӀала шен аяташкахь билгалдина вайна. АллахӀа боху шен сийлахь аятахь: «الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض». Къонахий уьш шайн хӀусамна, шайн зударшна тӀехь уьш тӀехӀиттина бу хьуна боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала. Уьш бу царна тӀехӀиттина. Яъни зударий бац стегаршна тӀехӀиттина, стегарий бу шайн зударшна тӀехӀиттина. ТӀехӀиттина хӀунда бу уьш? Шайн зударшна рицкъ латтадо цара, шайн зударий ларбо цара, шайн зударшна хьехам бо цара, шайн зударий церан эхарт дика хир долчу агӀора царна дин Ӏамадо цара. Яъни зудчун хьакъ ду-кх иза стаг лардан дезаш долу. Шайн хӀусамнана иза, цуьнан эхарт дика хир долуш долу хӀума цунна Ӏамадар, тӀаккха цунна рицкъ латтадар, цунна чохь Ӏен меттиг ялар, цунна тӀейогӀу латтаяр. «فضل الله بعضهم على بعض». АллахӀа субхьанаху ва таӀала цхьаболу къонахий цхьаболу зударшна тӀехь сий дина хьуна царна боху, яъни цхьаболу къонахий зударшна тӀехь хьалайина хьуна боху уьш. ХӀунда аьлча стаг и волу дера церан жоп луш, къематдийнахь стаг ву шен хӀусамнанах, шен зударшах къематдийнахь АллахӀа хьалха жоп дала дезаш, зударий бац жоп дала дезаш берш. «وبما أنفقوا من أموالهم والصالحات», тӀаккха иза, йо, АллахӀа царна, оцу стегаршна сийлалла хӀунда елла зударшна тӀехула? Оцу стегарша шайн цхьадолу даьхни оцу зударшна дӀаделла бахьана долуш, яъни ялочу хенахь махӀар дӀаделла иза хьаялийна цо иза, йо, цул тӀаьхьа иза цо кхобуш ю иза, шен ахчанца, шен даьхница. ТӀаккха боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала: «فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله». Амма и дика болу зударий, боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала, дика болу зударий уьш муьлш бу? Уьш шайн цӀийнан дешна муьтӀахь хуьлуш берш бу хьуна уьш. Уьш шайн цӀийнан дешна полностью, шайн цӀийнан дешна полностью муьтӀахь хуьлуш берш бу уьш. ТӀаккха шайн юкъахь долуш долу къеладаьккхина долу хӀума лардеш берш бу уьш. Къеладаьккхина долу хӀума уьш лардеш берш бу уьш. АллахӀу субхьанаху ва таӀала церах къеладаьккхина хилча иза. Яъни церан къеле АллахӀа ларъеш хилча, оцу зударша, дика болу зударша, шайн юкъахь йолу къеле а ларйо хьуна цара, боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. Амма зударий, цхьаболу зударий, нагахь санна шу уьш шайна муьтӀахь ца хиларна кхоьруш далахь, яъни шуна муьтӀахь хуьлуш боцу зударий балахь, шуна муьтӀахь уьш хуьлуш бацахь, шуна аьлларг деш бацахь, шуна Ӏеса уьш хуьлуш балахьа, царна хьехам бе боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала. Уггар хьалха царна хьехам бе боху, яъни ахь деш долу хӀума мегаш дац хьуна, хьарам ду хьуна иза аьлла, массо а агӀор дикачу агӀор хьехам бо-кх ахь зудчунна, зуда шайн цӀийнан муьтӀахь хила езаш хилар цунна дӀахоуьйтуш. Оцунах гӀуллакх ца хилахьа, оцу зударшах гена довла шу боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала, яъни царна юкъаметтиг а ца еш, хан яккха аша боху цаьрца АллахӀа субхьанаху ва таӀала. Нагахь санна иза гӀуллакх хуьлуш дацахьа, فاضربوهن, аша царна тоха боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала. Царна тохар Ӏеламчу наха тафсиргахь билгал ма-дарра, царна тӀехь цхьа чов ца юьтуш, цхьа билггал чов ца юьтуш, тоха царна боху. Нагахь санна уьш шуна муьтӀахь хилахьа, царна церан агӀо вон ма хилалаш шу боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала, церан агӀо зулам ма делаш царна боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала. Цундела иза уггар хьалха зуда нагахь санна муьтӀахь хуьлуш яцахьа, уггар хьалха зудчун агӀора цуьнгара и Ӏесалла дӀаяккхархьама дан дезаш долу дарба хӀара ду-кх АллахӀа субхьанаху ва таӀала вайна гайтинарг. Амма нагахь санна и ша долу хӀума ахь дичи, зуда муьтӀахь хуьлуш яцахьа, и зуда цул тӀаьхьа и стагига дуьллуш ду и ша долу хӀума. Стагигара цуьнга дуьллуш ду и ша дерг. Стага, тӀаккха иза хьажа веза шайна цигахь маслахьате дерг хӀун ду, хьажа веза боху Ӏеламчу наха. Ша йитар йитча шайна маслахьате хир ду иза. Я ша иза шегахь йитча, шегахь дӀа йита ца юьтча, ша собаре хилла чекхвалахьа, иза хир ду шайна гӀолехь дерг. ТӀаккха, яъни, маслахьа мафсада хьажа веза цигахь боху Ӏеламчу наха. ТӀаккха, ну, Ӏала кулли хьал, иза стага цуьнан хьоле хьаьжжина хуьлуш ду-кх, дукха хьолехь. ХӀора стага цуьнан шен хьоле хьаьжжина. Масалан, цхьаболчара шайн доьзал бахьана долуш, шайн юкъахь доьзал хилча, шайн юкъара, шайн семейный отношенеш йоха ца ярхьама, шайн дӀаса ца къастархьама, шайн доьзал, тӀаккха дӀасакъаьстинчу хенахь вайна хаьа-кх доьзал муха хуьлу, халонгахь хуьлу-кх уьш. И ца хилийтархьама, цхьаберш собаре хилла чекхбовлу. Яъни стага иза ша, цуьнан ша шайн хьоле хьаьжжина хир ду-кх иза. Шайн лаахь цо йита йиш ю цо иза, илла билла цунна иза муьтӀахь хуьлуш яцахь. Шайн лаахь собаре хилла чекхвала йиш ю иза. ТӀаккха хӀоранна тайп-тайпана хуьлу хьолаш, масалан, цхьаболу къомашкахьа и тайпа хӀумангахьа собаре хилла чекхвала атта хуьлу, кхечу къомана собаре хилла чекх ца вало, тахана цхьаболу къонахошна тайп-тайпана хуьлуш ю-кх и. Масалан, хӀоцунах къомашка хьаьжжина хуьлу къаьстина. Масалан, цхьадолу къам хила йиш ю, масалан, зудчуьнгара и тайпа хӀума долуш хилча, цунна ша зудчо шайн и отношени еш хилча, лерам беш ца хилча, стагана иза лара ца ло, тӀаккха стага иза юьту и зуда. Иза цо юьту иза, ша хьехам бичи, ша цуьнца йолу юкъаметтиг дӀахадичи, ша иза тӀаккха цунна тоьхчи, иза муьтӀахь хуьлуш яцахь, кхин хӀун дийр ду цо цунна? Юьту-кх цо и зуда, цхьаболчара юьту. Цхьаберш собаре хилла чекхбовлу, тӀаккха оцунна тӀе нисвеш, хӀоцунаха, цхьаболу Ӏеламчу наха и собаре хилла чекхвалар дика ду олу иза, хӀунда аьлча АллахӀ субхьанаху ва таӀала вукху аятехь ма-аллара: «فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا فيجعل الله فيه خيرا كثيرا». Хила ма мега шуна, боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала, шуна и зударий, шуна цаьргахь ца дезаш цхьа хӀума далахь, шуна цунаха дика хила мега шуна, боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Шуна зударий цаьргахь ца дезаш долу хӀума далахь шуна, шуна ца дезаш долу цхьа хӀума цаьргахь хилчи, АллахӀа шуна цунах кхин дуккха дика дан мега шуна, боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха, валлаху аӀлам, иза оцу зудчун агӀор цо хӀун дан дезаш, хӀун дича дика хир ду аьлча, иза оцу стагига шега дилла дезаш хӀума ду иза. Уггар хьалха шайна маслахьат мафсада хьожур вуй, шайна пайда-зен бустур бу цо цига юкъахь хуьлуш болу, хӀун дича дика хир ду аса аьлла. ТӀаккха шолгӀа далахьа, хӀорана, вай ма-аллара, хӀорана, цхьаболчарна, масалана, ларалуш долу хӀума вукхарна лара ца ло и хӀума. ТӀаккха и цундела иза стагига доьрзуш хӀума ду иза, валлаху таӀала аӀлам, далахьа вай йоккхахьа Ӏеламчу наха билгалдинчунах ду иза, стагана, цунна ши некъ хьала вахьа бу цунна. Зуда йита йиш ю цунна, йита цунна, цхьа проблема йолуш хӀума дац цунна, къаьстина иштта хьолехь, и зуда йита йиш ю цунна, я собаре хилла чекхвала йиш ю цунна, валлаху таӀала аӀлам.